Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра ашьҭахь абџьар знапы иаку рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Иара иахьагьы абџьар аухәарц азыҳәан уадаҩра узцәырҵуам. Аџьармыкьа еиқәаҵәаҿы иуоуеит уи. Ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара иахьазҳауа, абџьар рацәаны ауаа иахьрылоу ауп ҳәа зҳәо ыҟоуп. Даҽа џьоукы уи аҭагылазаашьа еидҳәалаӡам. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусура иаҳа аҽарӷәӷәароуп ҳәа агәаанагара змоугьы цәырҵит. Ажәакала, аимак-аиҿак ыҟоуп. Иҟоуп абџьар рылгатәуп ҳәа зҳәогьы. Уи иаҿагылоугьы рхыԥхьаӡара рацәаҩуп, избанзар, аԥсуа хаҵа изы абџьар уи ус баша маҭәарӡам, уи аҵак ду амоуп рҳәоит. Еиуеиԥшым иҭышәынтәалахьоу аҳәынҭқаррақәа рԥышәа ҳахәаԥшуазар, урҭ рҿы абџьар аныҟәгара азин рымоуп дыԥҳәыс дхаҵас, амала азакәан шьаҭа амоуп. Абџьар аикәшара ҳара ҳтәылаҿы уи иацу ацәажәарақәа, ииашоу, ииашаму, насгьы азакәан шьаҭа аҭатәума, абри ауп иахьа аус еилыргатәны иҳамоу. Сара сакәзар, абџьар аҭыԥ ахь иҭасҵоит. Избанзар, абџьар аныҟәгара иамоуп ахатә закәанқәа. Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы. Зегь раԥхьа инаргылан иҭҵаатәын имариамыз атема, уи азы исыӡбеит аханатә салагарц. Иҟоума ҳтәылаҿы азакәан абџьар еикәшара ахылаԥшра азҭо? Иҳәаақәызҵо. Мы, как эксперты, мы должны давать категорический ответ: или да, или нет. Мы не имеем права, там, может быть, возможно. Так что это большое подспорье в оперативной работе. Имаҷҩым ари атема ала сзацәажәаз ауаа, урҭ рыбжаҩык сдырраҭара анҭыҵ инхеит, акадр аҿы ацәажәара ахьырҭахымыз азы. Аха еиуеиԥшым агәаанагарақәа ҭысҵааит, зегь раԥхьа инаргыланы абџьар иадҳәалоу азакәан ҳамаӡам. Правила торговли ҳәа иҟоуп, иара акабинет министр абри шьақәдырӷәӷәаз, абџьарқәа ҭира азин змоу, абри юридическое лицо ҳәа анақәа положение, устав змоу убарҭ роуп. 93 шықәса рзыҳәан иҭыҵыз азакәан инадҳәалан, резервист имоу иабџьар аорганаа ирдыруазароуп, убраҵәҟьа иҵәахызароуп иара иабџьар аҟынтә иҭырҟьо агьырзақәа, ашәҟәы имазароуп, убри регистрациа шамоу ала. Ихысуа ашәақь аныҟала, ҳәарас иаҭаху, аԥсуа ианакәызаалакгьы уи ихаҿы икыдгылан уахынла даныцәоз. Уимоу, аус аниуаз аӷьара аҟынгьы убраҟагьы ианыҟаз ыҟан. И ещё у нас были предложения вообще всю систему учёта и отчётности по отношению к обороту оружия, вообще учёт всего оружия в стране, в том числе и боевого, поручить одному ведомству, чтобы был один массив информации и чтобы государственным органам проще было знать, как, например, какое оружие у кого находится. Аибашьра анеилга ашьҭахь сабџьар иаразнак апатранақәа хы-хԥа иҭырҟьаны, иганы, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны убраҟа ашәҟәы иҭазгалеит, уа иҟоуп. Сара сабџьар сыԥсы иаҵаҵаны исымоуп. Азакәан апроектк ыҟоуп, иҳаҩсыз Жәлар Реизара адепутатцәа рыбжьы зырҭаз. Уи иақәшаҳаҭым рацәаҩуп, избанзар абџьар аҵәахреи аныҟәгареи азин унаҭом. Иҟоуп даҽа ҩбагьы, адепутатцәа зынӡа мап зцәыркыз, акы аполитикатә партиа Аинар ирыднагалаз, ҩба ауаажәларратә еиҿкаара Ҳара ҳаҩны Аԥсны. Аполитикатә партиа Аинар ахантәаҩы Ҭенгиз Џьапуа иажәақәа рыла, Жәлар Реизара адепутатцәа дара рпартиа ирыднагалаз азакәан иҵегьы аус адулатәуп, аха иара иажәақәа рыла, ҳара иаҳа иаҳнаалоит рыбжьы зырҭаз аасҭа. Если мы принимаем закон, который сейчас принял парламент в первом чтении, тогда правоохранительным органам необходимо изъять всё оружие, находящееся в руках населения. Мы-то все прекрасно понимаем, что у правоохранительных органов нет таких ресурсов, возможностей, чтобы реализовать подобное. Мы, когда закон свой разрабатывали, мы учитывали ментальные особенности нашего населения, культуру. Оружие является частью нашей культуры, даже частью традиционной нашей одежды. Уабџьар ҭугазар ухыс, рҳәон аԥсуаа. Ус ауаа идурбартә еиԥш, умақаруа, мамзаргьы хәмаршак уабџьар ҭугозар, уи даараӡа ихьымӡӷын, аԥсуа хаҵа ихьӡ-иԥша ланарҟәуан. Ҳаԥсуа ҵасқәа инарықәыршәаны иҟан аԥҟарақәа, абџьар анҭугаша, мамзаргьы уҽеихарӷәӷәаны ианучҳаша. Ус аламала ахаҵа абџьар ахь инапы ирхомызт. Абџьар анҭихуаз уаҳа зда ԥсыхәа амам аҟны даннеила, иахықә данықәгылалак акәын. Иаҳҳәап, уара узыргәааз дуеиҳабызар, аԥхьа ахысра азин иара иакәын измаз. Ани аԥхьа игылоу ҳәа иҟоу ауаҩы аиакәым иҳәазар, иара деиҵбуп. Усҟан, уара саҭахуи, иабџьар дахон, аха аԥхьа ахысра аиҳабы ииҭон. Ажәакала, аԥсуа хаҵеи абџьари еидызҳәалоз арахәыц нхеит, аха уи иашьашәалаз аԥҟарақәа роуп имаҷхаз. Ишакәым абџьар рхы иадырхәо иалагеит ауаа. Апрофессор, аҭоурыхтә наукақәа рдоктор Валери Бигәаа ҳазлацәажәо азҵаара акыр дазхәыцхьеит, аԥсуа иабџьар имхра ҟалом ҳәа агәаанагара змоу дреиуоуп. Ҳәа сабду иман Нахыҵи Хәымпали, аха уи сара исалахәмаруан аҟароуп. Аха уи иаргьы бзиа ибон. Сабду, сара схаан кыр иниҵхьан, аха зны-зынла цәҟьара кыдҵаны Хыҵи Хәымпалла данхысло ыҟан, арахь иԥилҭа шәақьгьы ыҟан хазы, уи иман. Имҩаԥаҳгап аԥышәара маҷ, иаҳҳәап, абџьар аасхәарц сҭахуп, иарбан шьаҿақәоу иҟасҵарц сыхәҭоу? Зегь раԥхьаӡа инаргыланы сымҩахыҵроуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Уа иҟоуп иҷыдоу аҟәша абџьар аныҟәгаразы азин сызҭо. Уи напхгара аиҭоит аполковник Усҭахмет-оглы. Аполковник Усҭахмет-оглы аԥышәа змоу аусзуҩцәа дыруаӡәкуп, азакәан хымԥада иаҳҭахуп, уажәазы ҳзықәныҟәо асовет аамҭақәа рзы иҭыжьыз ашәҟәы ауп иҳәоит. Ари аныҟәгара азыҳәан иаҳауа адырҩрақәа ацуп, нас, иабалакгьы узрыҭаӡом аныҟәгара азыҳәан. Абџьар аҭагалара азыҳәан акы арегистрациа ҟалоит, абџьар змоу даҳдыруеит, дахьынхо ҳдыруеит, иҭел ҳдыруеит, ителефон, нас абџьар ҳалахысны х-гильзак, агильзақәа ҳгоит, агильзақәа конверт иҭаҵаны, абра ИКЦ ҳәа отдел ыҟоуп, уахь идәықәаҳҵоит. Абџьар аахәара, ацәахра, аныҟәгара зҭаху қәрала 18 шықәса дреиҵамзароуп, арратә маҵзура дахысроуп. Анаркологиатә диспансер аҟынтәи анаркотикатә маҭәашьарқәа шидимкыло ала ашәҟәы ицзароуп, иԥсихика ӷәӷәазароуп, ацәгьоура ҟаимҵацзароуп, Аԥсны атәылауаҩра имазароуп. Иҭагалам абџьар алоуп ауаҩы қәылара дышцо, ани абџьар змоу, нас уи дҭаҳҵаауеит ара. Ацәгьоура ҟасымҵацзар, анаркотикатә маҭәашьарқәа сыдсымкылозар, схы еиқәшәазар, азин сымоуп абџьар аахәара. Акызаҵәык, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы сымҩахыҵны, абас еиԥш иҟоу аршаҳаҭга сырҭароуп. Уи зегьы еилыскааит, уажәшьҭа сымҩахыҵуеит адәқьанқәа рахь, абџьар аасхәарц азы. Аԥсны абџьар аԥшаара уадаҩым, иҟоуп Аџьынџьтәылатәи аибашьра иацәынхаз, аха уи ахыԥхьаӡара еизҳауеит, избанзар, абџьар Урыстәылантәи, Ҭырқәтәылантәи, Гыртәылантәи иҭаргалоит. Еиқәаҵәоу аџьармыкьа ҳәа изышьҭоу аҿы иааиуҭаху ахкы уоуеит рҳәон ҳзыҿцәажәоз зегьы. В нашей стране действительно большое количество оружия. Оружие как зарегистрировано, так и не зарегистрировано. Егьа ирацәазаргьы, шәарҭара ацломызт урҭ абџьарқәа зегьы ашәҟәы иҭагалазҭгьы, измоу дазусҭоу рдыруазҭгьы, уи ишахәҭоу еиԥш иҵәахызҭгьы. Аха абри ашәҟәы аҭагалара ауп ирцәыуадаҩу. Избан? Во-первых, при регистрации оружия органы внутренних дел могут приехать и в любой момент его изъять. При регистрации оружия увеличивается степень ответственности при его ношении или хранении перед законом. И даже есть такие мнения, что люди просто не доверяют органам внутренних дел, так как при регистрации оружия гильзы необходимо сдавать в гильзотеку. И некоторые даже высказывают такие мнения, что гильзы могут просто быть подброшены, ваши гильзы, на месте какого-то преступления. Иҟоуп даҽа мзызкгьы абџьар змоу уи ашәҟәы аҭагалара зырҭахым. Бџьарк цәырыргаргьы егьырҭ рҵәахуеит, избанзар, абџьар рылгатәуп ҳәа азакәан рыдыркылар ҳәа ишәоит. Ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа адыруеит ҳҭоурых. Зны ишәгәалашәоит, абџьар, ашәарыцагатә абџьар иҭаҩыз еизганы ианрымырхуаз аамҭа азыҳәан. Ну, иахьа, нас, иаҵаҩым ҳаӷеи ҳареи ҳаиқәышаҳаҭра дышҳақәымло ала, шәарҭарақәа ыҟоуп. Уи иацәшәоуп. Уи адагьы, нас, хәыҷык елемент, криминалтә елемент аганахьала зхы уи, нас, аҽакала дазхәыцуеит. Макьана ҳара ақырҭқәеи ҳареи ҳаинааланы ҳаҟаӡам. Аҭынчра азыҳәан ҳнапы џьаргьы иаҵааҩны иҟаӡам. Уи иахьагьы уахагьы изызхәыцуа ҳара иҳақәланы мчыла абри ҳадгьыл ҳаҵганы иахьыргашоуп, ус ами? Убри аҟынтәи ажәлар абџьар рымазароуп. Даҽа усуп, абри абџьар змақәоу ыҟоуп, иаҳҳәап, иҭагаланы измоугьы даҽакгьы ҵәахны имазар ҟалоит. Убри аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аус руроуп даараӡа ибзианы, убри зегьы инаганы ашәҟәы иҭаргалартә еиԥш. Бара ибаҳахьоума, мамзаргьы дызусҭаз изаҳахьоу, ашәҟәы иҭагало абџьар ала џьара иакәым ҟарҵахьеит ҳәа. Наша страна, население нашей страны должно быть в некоторой степени милитаризировано. Это недостаточно хранения боевого оружия, выданного Министерством обороны. Люди вообще должны уметь пользоваться оружием. Оно должно быть как-то частью ихней жизни. Это чтобы не получилось так, что человек вот прошёл военную службу, и через 6 лет ему дают в руки автомат, он уже не помнит, как им пользоваться. Изакәанымкәа абџьар аикәшара зҵаара дуны измоу ҳара ҳхала ҳакәӡам. Адунеи аҿы иҟоу, иӷәӷәоу, иҭышәынтәалахьоу аҳәынҭқаррақәа ари аус аҿы аимак-аиҿак рызцәырҵуеит. Жәларбжьаратәи аԥышәа ҳазхьаԥшуазар, абас иҟоуп аҭагылазаашьа. Абџьар аныҟәгареи ацәахреи азы ауааԥсыра азин рымоуп ицивилизациатәу атәылақәа ҳәа ҳзышьҭоу зегьы, Америка инаркны Литва аҟынӡа. Америкатәы ҳҳәозар, ари аҩыза азакәан рыдыркылеит 1791 шықәсазы атәыла Аконституциа аҩбатәи ахәҭаҷ аҿы. Ишьақәгылаз астатистика ҳазхьаԥшуазар, абџьар ахархәарала ауаҩшьрақәа еиҳарак иахьырацәоу абџьар аахәареи ацәахреи азин ахьрымам аҳәынҭқаррақәа рҿы ауп. Азин ахьыҟоу уи азакәаншьаҭа амоуп, иахәҭоу аусбарҭақәа ахылаԥшра арҭоит азы абџьар ахархәарала ауаҩшьра акыр имаҷуп. Иаҳҳәап, Индиа. Абџьар аахәареи аныҟәгареи азин шыҟоугьы, 100000-ҩык рҟынтәи аӡә иоуп иҭахо. Ари астатистика зегь раасҭа еиҵоуп адунеи аҿы. Хцәырак зинла, шәҟәыла азин имоуп. Хԥа инархыҳәҳәан, нас хәба инархыҳәҳәан абџьар ауаҩы ианиоу, иҩны, уи абри аколлекционер ҳәа, нас, уи Министерство юстиции аҟынтәи ақьаад имазароуп, аколлекционер ҳасабла, ауада хазы иҟазароуп, асигнализациа амазароуп, аԥенџьырқәа, аихатә ашәқәа ҿазароуп. Уи, нас, ус иҟазҵаз уеиҵас ҳәа абра сысҿаӡә дааины измоу ҳәа ус закәанла уазҵаауазар, закәанла иҟаҵаны измоу ҳәа уи дсыздыруам. Саргьы исымоуп автомат, аха сара исымоуп уи, аҭыԥ аҟны игылоуп, сшькаԥ иҭагылоуп. Ус иаҳҳәап, абри аныҳәақәа раан исхысӡом сара. Избан сызхысран иҟои, апатранагьы знысхри, аԥхьаҟа иаҳҭаххар ҟамло, иаҳҳәап, сара уажәшьҭа исылымшар ҟалоит, аха са исылымшар сымаҳә дыҟоуп, смаҭацәа ыҟоуп, смаҭа дыҟоуп, аҷкәын уажәшьҭа дарԥысуп, убри изыҳәан. Мы предлагаем иной вариант. Мы предлагаем всё оружие не зарегистрированное, его просто зарегистрировать, легализовать, вывести его из тени. Наш вариант закона, он более удобен для данной ситуации, так как разрешает человеку носить это оружие, но при выполнении некоторых условий. Азакәан инақәыршәаны ҳа ҳацныҟәароуп. Ԥыхьак аҟазар ауеит, ажәытә, нас, аԥсуа есымша иман абџьар. Аха уи аныҟәгашьа идыруан, апату ақәҵашьа идыруан ҳәа. Иахьа уи маҷхеит. Аԥсуара здыруагьы имоуп, иззымдыруагьы имоуп. Уи игәы ԥжәацыԥхьаӡа абџьар дахо уи ԥсуараӡам. Абџьар ауаа рнапаҿы аҟазаара ганкахьала ҳҳәынҭқарра аҩныҵҟатәи аҭышәынтәалара ацәгьоурақәа рыԥырҟәҟәаара иаԥырхагоуп рҳәоит, аха даҽакала ҳахәаԥшуазар, ҳтәыла ашәарҭадара иадҳәалоуп, ҳара хыԥхьаӡарала ҳмаҷуп, иааҳакәыршан адәныҟатәи аҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Аӷа дҳақәлар, ҳтәылахьчара аминистрра архәҭақәа рымацара рыла ҳхы ҳзыхьчом. Убри азы абџьаргьы ҳамазароуп, абџьар иаҵагылаша, иазыҟаҵо ауаа ыҟазароуп. Атәылахьчара аминистрраҿы аероплан инақәыршәан, Шықәсык иахь ҩынтә арезерв бригадақәа азыҟаҵара ҳасабла хымш аус иацаҳуеит. Лассы-лассы иҳаҳауеит Швеицариатәи аԥышәа ҳәа, изакәызеи уи? Швеицариа зықәра аҵанакуа, насгьы изылшо зегьы ашәарҭара ҟалар, абџьар иаҵагылароуп. Уи азы досу иабџьар ихьӡала иҭагалоуп, аҩны иҵәахны имоуп. 75 шықәса ихыҵаанӡа уи ауаҩ ианиԥхьалак иабџьар аашьҭыхны, иахьиарҳәаз аҭыԥ аҿы днеиуеит, иҽазыҟаиҵоит, дхысуеит, аибашьра иалагар ихы шымҩаԥигаша идыруеит. Ҳара ҳтәылахьчара аминистррагьы имҩаԥнагоит арезервистцәа злахәу аҽазыҟаҵарақәа. Ҳара имҩаԥаҳгоит афицерцәа. Абригадақәа рҿы 100-ҩык инареиҳаны иахьоу ауп, 100-ҩык раҟынӡа иахьоу ауп. Но аполкқәа рҿгьы ҳус уахәаԥшуазар, 80 инаркны 120, 130-ҩык раҟынӡа афицерцәа ахьоу ауп. Урҭ рзы хазы имҩаԥаҳгоит, нас, лекциақәа. Убри иҳахәоит ҳара абас ирласны шаҟа иаҳзыргыло ҳрезерв амҩа ирласны ишрақәҳҵо, ҳаӷа днеиаанӡа ҳатәқәа аннеилак. Жәларбжьаратәи аԥышәа ҳалацәажәозар, абар даҽакгьы, аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы абџьар аныҟәгаразы азин умоуп аспорт клуб уалазар, лассы-лассы уахь унеилозар, ухысуазар. Ҳара ҳҿы уи аԥсахуеит ашәарыцацәа рхеилак, ашәҟәы иҭагалоугьы еиҳараӡак дара роуп. 14 188 шәақь ҭагалоуп. Урҭ рҟынтәи нас ашәарыцаҩ абџьар 10 242. Егьырҭ нас нарезной ҳәа, нарезной абри акарабинқәагьы, нас автоматқәа, тапанчақәагьы, убырҭ нас 2000 иреиҳаны иҟоуп иҭагало. Ҳәарас иаҭаху, иҭагалам рацәаны иҟоуп, уааиӡом, ишәоит. Нас ари ҳа ҳтәқәа џьоукы-џьоукы сырҳәоит, нас иҭаҳгалар ари мауа, шықәсык ашьҭахь ма иҳамырхуеит, егьиуеит ҳәа, ҳара уи аҩыза азакәан макьана ара Аԥсны абџьар рымаҳхыртә. Ҳара ҳтәылаҿы иҟоуп хԥа-ԥшьба дәқьан абџьар аҭиразы азин змоу. Урҭ руак Баикал аҳҭнықалақь агәҭаҵәҟьа иҟоуп, уажә уахь ҳамҩахыҵуеит. Ҳара ҳҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵ ирацәаҩуп адәқьан иҩналоз ашәақьқәа раахәаразы, урҭ зегь ашәарыцаразы иаҳҭахуп рҳәон. Насгьы ара абџьар аухәарц азы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра азин унаҭароуп. Ишысҭаху иаасхәар азин сымоу, мамзаргьы ашәҟәы. Уи аразрешение аобщество алазароуп. Общество ҳәа изҿу ашәарыцацәа ргәыԥ ауп. Абџьарқәа ракәзар, рыхкқәа рацәоуп, рыхәқәагьы 40 000 инаркны 300 000 рҟынӡа инеиуеит. Такой небольшие патрончики, маленькие. Российского производства. Да, у нас Ижевская, всё вот с Ижевска возим. Ари арԥыс хәыҷы Баграт иаб дицны дааит. Абџьар даара дазҿлымҳауп. Пять с половиной. А тебе нравится этот магазин? Почему? Потому что здесь оружие. Больше нравится, которое двумями. Двумями. А почему, интересно, двумями? Потому что у неё лучше расход. А кто сказал, что лучше расход? Папа сказал. Абџьар змам дмаҷуп ҳтәылаҿы, ҳмилаҭи иареи излеидҳәалоу рацәаӡоуп. Ирымухырц уалагаргьы аилаҩынтра усхоит, избанзар аӡәы изы иҭынхоуп, гәаларшәагоуп, даҽаӡәы ихатә ԥарала иааихәаз ауп, егьи изы хыхьчагоуп, дасу ахатә ҭоурых амоуп. Гаидар Иазџьба ҳәа Аԥсны афырхаҵа, уи абри Владислав Арӡынба рыцҳа ианшьа гәакьа иакәын иара. Абри иареи сареи ҳаибадырит, ҳаибадыруан зегьы. Ус иҳәеит, уара, иҳәеит, Валери, абџьар умоума, иҳәеит, исымаӡам ара сабџьар, Тҟәарчал инхеит ҳәа иасҳәеит. Иара ус иҳәеит, уаҵәы, иҳәеит, сара сцоит, иҳәеит. Сцоит, иҳәеит, арахь даараны абри ақәылара, ажәылара аныҟаз акәын. Сзымхынҳәуазар абри, иҳәеит, уара сара исымҭаны, уара иумаз, иҳәеит, сзыхынҳәуазар ҳамҭас иумоуп. Усҟан, иҳәеит, уареи сареи ҳаишьцәоуп ҳәа наҳәынҵит. Абри иахьа иаҳҳәап, абџьар шәылаҳгоит ҳәа далагар ауаҩы дааи исҭом сара. Иаша абас шәыҭаны уаҩытәыҩса исҭом. Избан, абри ауаҩ ду Гаидар Иазџьба иаҳаҭыр аҟынтә уи сара исымоуп, исҭахӡам. Иахьа иаҳҳәап, сықәра ааихьеит, аха исымоуп сара. Иҟоуп табельный абџьар ҳәа изышьҭоу, уи аибашьраҿы ироузоума, аибашьра ашьҭахь ироузоума, уи ҳара ҳтәылахьчара аминистрраҿы иҟоуп отдел ихҭеиу. Убраҵәҟьагьы атәылахьчара аминистр иҵарала ирыдаҳҵоит иахьынӡалшо арезерв иабџьар аркомиссарратәқәа рҿы иҭагалатәуп, убраҵәҟьа иара иличное дело ҳәа зыну ианҵаны, абџьар аномер аума, нас аџьаԥҳаны имоума, иахьалҵуоуп, иахьалымҵуоуп. Ауаа абџьар рылхра иаҳа иуадаҩу усуп ашәҟәы иҭагаланы ахылаԥшра аасҭа. Абас еиԥш агәаанагара змоу рацәаӡоуп, ирацәаӡоуп акәым, зегь убас ихәыцуеит уҳәар улшоит. Акызаҵәык ҳуааԥсыра изықәгәыӷуа закәанк рымазароуп, анаҩс абџьар рылхра ишаламго. Закон нам необходим, потому что у нас большое количество людей ходят с оружием. Если вы обратили внимание, очень много людей молодых, которые ходят с оружием. А люди зачастую, во-первых, не умеют самим этим оружием пользоваться, просто его носят, я не знаю, в качестве украшения одежды там. Некоторые люди очень эмоциональные, молодые, вообще даже достаточно несдержанные, не умеют себя вести. Они могут использовать оружие там в общественных местах. И без жесткого контроля со стороны государства, я думаю, что и прежде всего установление правил игры, а потом уже вы можете жестко либо изымать оружие у тех, кто не получил соответствующего разрешения. Ну, у вас больше возможностей будет просто контролировать ситуацию. Вахтанг Хәынџьиа ахысра дазхазоуп, ацәҟьа давҟьаӡом. Уажәы инструкторк иаҳасабала иҷыдоу аусбарҭақәа русзуҩцәа ахысшьа дирҵоит. Асовет аамҭақәа раан ари аспорт хкаҿы аԥхьахәқәа игахьан. Чуть-чуть колени. Ага. Нас? Или можно одну вперёд. И в таком положении. Вот. Иара иажәақәа рыла, ҳара ҳмилаҭ хдырра иузалхуам абџьар. Аҷкәынцәа ракәзар, ишқәыԥшу уи акышьа аныҟәгашьа дырҵатәуп. Усҟан амашәырқәагьы маҷхоит. Абри еиқәшәозароуп. Вот этот разрез и вот эта мушка. Абри ахыцәи рыгәҭа рыбжьараҵәҟьа абри ақәшәозароуп. Наравне. Иара хҩык аҭыԥҳацәа драбуп, ихҩык иԥҳацәа икылкааны ихысуеит, абџьар акышьагьы бзианы ирдыруеит. Ҳдырраҭара хыркәшо ҳара иаҳҭахын иҭаҳхырц ахысырҭақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ. Ус еиԥш иҟоу ҳзымԥшааит, ҳамҩахыҵит Олимпиатәи ахысырҭақәа ҳәа изышьҭоу асовет аамҭақәа аныҟаз иахьхысуаз аҭыԥ аҿы. Уажәазы амчратә усбарҭақәа рҿы аус зуа, рԥышәа ахьеиздырҳауа, аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥырго абри аҭыԥ аҿоуп. Ус иманшәаланы, еиҿкааны даҽа ҭыԥк ҳара ҳтәылаҿы иаҳзымԥшааӡеит. Уигьы проблеманы, иӡбатәу усны ирыԥхьаӡоит амчратә усбарҭақәа рҿы аус зуа аусзуҩцәа. Ажәакала, ҳара иҭаҳҵааз ала алкаақәа ҟаҳҵоит. Абџьар ныҟәызгақәо шоит гәыԥ-гәыԥла. Актәи агәыԥ ахь иаҵанакуеит, иаҳҳәап, ахыхьчара, аҩбатәи агәыԥ ахь иаҵанакуеит ашәарыцаҩцәа, ахԥатәи аҿ ус ҽырбагаҵас абџьар ҳамандаз зҳәо ыҟоуп, аха убарҭ зегьы ааилыршәшәаны ихадоу ацәгьоура згәы иҭоу абџьар рымхра ауп. Уи шԥаҟаҵатәу? Ари азҵаараҿы макьана акәаԥ ҳазмыргылац. Шәара шәахәаԥшуан аус ду Аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа, оператор Артур Каландиа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиаразы.